Tere päevast, austatud Postimees TV vaataja. Minu nimi on Peeter Espak ja olen uue saatesarja Peetri Pilk, üks Peetritest juhte. Hakkame olema üle nädala selles saates koos majanduseksperdi ja meie finantsguru Peeter Koppeliga ehk üks nädal. Mina, Peeter Espak, tutvustamas päevakohaseid teemasid koos auväärse stuudiokülalisega ja jälle teine nädal Peeter Koppel. Tänaseks olen omale stuudiokülaliseks palunud auväärt Konjunktuuriinstituudi direktori härra Peeter Raudsepa, et saade Peetri Pilk ja täna on lausa 2 Peetrit, mis ei olnud loomulikult taotluslik, et teie suur kogemus ja tarkus aitab meil mõtestada lahti tänaseid nii maailma kui Eesti uudiseid, et tõenäoliselt kõik ka Eesti lehelugejad ja televaatajad ja maailma vastu huvitundjad on juba tänaseks teada saanud, et New Yorgis maailma finantselu ja tegelikult majanduselu, vähemalt läänemaailma majanduselu absoluutses südames sai linnapea valimistel võidu selline isik nagu Zoran Mamdani, kes on oma eluvaadetelt kommunist. Muu hulgas on ta näiteks toetanud tootmisvahendite natsionaliseerimist või äravõtmist siis nende omanikelt, toetab näiteks munitsipaalpoode, muidugi politseilt raha äravõtmist, on kirglik Iisraeli ründaja ja samas jälle sellise Palestiina terrorismimeelsuse toetaja. Ja mida küll kõike ette lugeda veel mida ta ei ole. Et jõudsin hommikul vaadata ära veel ühe huvitava Spectatori intervjuu Heather McDonaldiga, kus siis auväärt proua oma intervjuus jõudiski järeldusele, et olukord on küll katastroofiline ja tõotab New Yorgile ja tema majandusele üpriski tumedaid päevi, nagu üldse USA majandussüdame ja finantskeskuse tulevikule. Aga proua McDonald ütleski, et tegu oli vabade valimistega ja see on New Yorklaste enda tahe. Ja kes oleme meie või kes on üldse keegi, et öelda, et New Yorklased ei tohiks nii valida. Ja ta tegigi ettepaneku ka USA vabariiklastele, et mitte hakata sellele vastu töötama, vaid andagi New Yorklastele see, mida nad ise valisid ja vaadata, kuidas see välja kujuneb ja see, kuidas see välja kujuneb, me kõik teame. Mitte üheski maailma riigis ega ka linnas ei ole sotsialism ja kommunism siiani suutnud veel edukalt majandusmudelina töötada ja võib-olla see ongi õige mõte, et kuidas kommenteerite? Kommunismiga on nii, et võib-olla väga paljudele võib see idee ise tunduda nagu kuidagi õilis, aga kui hakata kunagi arutama selle üle ja kommunismi ellu viima, siis Lenin oli ju see, kes andis ka kaasa praktilised juhised, kuidas üks klass tuleb likvideerida ja vaat see läks koledaks. Aga mis puudutab nüüd USA-d, siis seal lähedal Venezuelas on üks kommunismi näide olemas, et kui selle mingeid ilminguid saavad kodanikud näha ka koha peal, siis on nende valik olnud. Ei oska kaasa rääkida. Mamdani agendas muu hulgas on veel ka eliitkoolide vastane võitlus, sellepärast, et ta on üldse vastu meritokraatlikule ehk siis teenete või oma nagu saavutuste põhisele ühiskonnale, mis on USA ka selliseks teinud jõukaks ja innovaatiliseks, nagu ta täna on ja mõnes mõttes Euroopa viinud nagu taha, et just see meritokraatia ärapööramine sundvõrdsustamise suunas, mida me näeme muide Eestis, kus ju näiteks kas või tudengitelt võeti ära ju toetuspõhised, tulemuspõhised, nende andekuse põhised, töötulemuse põhised stipendiumid ja asendatakse need mingi muu sellise kõigile ühe kulbiga siis süsteemiga. No, tõepoolest, ega selline võrdsustamise idee käib kommunismi juurde. Piiblis ei ole võrdsuse printsiipi ette nähtud. Et see on niisugust asja ei ole. Me kõik tahame, et meil kõigil oleks hea ja vaestel ja väetitel samuti, aga et kui me võtame ära selle saavutuse, kaalu, isikliku panuse, isikliku tegemise, mille eest sa saad preemia, see ongi see, mis viib. See vist ongi see American Dream. Ja see ta võiks rohkem kindlasti olla ka Eestis. Aga lähme nüüd meie tänase esimese Eesti uudise juurde. Täiesti positiivselt on meid alati üllatunud meie
Eesti, ütleme, Ameerika spetsialistide või keda võib enamuses kutsuda isegi antiamerikanistideks, suhtumise kõrval meie USA suursaadiku Christian Bricki oskus seletada lahti, mis USA's toimub ja teha seda positiivselt. Kui, ütleme, president Trump võttis võimu üle jaanuaris ja eriti veebruaris ja märtsis Eestis, oli juba käimas selline täiesti kõike piire ületav hüsteeria, räägiti sellest, kuidas nüüd on kõik kadunud, vabariiklased annavad Ukraina ära, kogu maailm variseb kokku, selline hüsteeria õhkkond, enda sõbrad, sugulased, tuttavad, kõik helistavad, et mis nüüd saab. Ja ka ise üritasin seda paanikat rahustada, kus aga sai see, mis alati saab. Ameerika kaitseb oma geopoliitilisi huve raevukalt edasi ja Ameerika tankid on Eestis ja Ameerika ei hülga meid loomulikult kunagi, aga et positiivsena meie suursaadiku puhul ongi see, kuidas ta suutis välja tuua selle, et meil on ju tulemas uus USA suursaadik Roman Pipko, kes on Eestis õppinud juurat, 80ndate alguses oma emaga põgenenud ära Ameerikasse, realiseerinud seal enda jaoks Ameerika unelma. Ja nüüd, nagu ta ka senati ees ütles, et see on talle suurim au, et ta saab tagasi tulla Eestisse maale, mis talle nii palju andis, et ta on tohutu Vene vastane, Nõukogude vastane ja samas väga, väga patriootlik vabariiklane jälle. Ja meie suursaadik Brick toobki välja, et Eesti peaks ära kasutama seda olukorda, kus Roman Pipko tütar Elisabeth Pipko on tegelikult ju vabariiklaste partei ehk Republican National Committee pressiesindaja ja kuulub Trumpi perekonna lähiringi. Ja just see positiivsus, see on selline õige positiivsus, mitte et me räägime, hakkame statistikas valetama, et nõuame usku majandusse, kuigi majandus samal ajal variseb kokku, aga et me peaksime nõudma või mitte nõudma, vaid selgitama oma rahvale seda, mis on asjades positiivset ja kuidas meie väikse riigina saame igat võimalust enda jaoks ära kasutada, kas või seda, et meie suursaadiku tütar on vabariiklaste üks tippajusid, kõnepidajaid ja kuulub ka presidendi lähiringkonda. Minu meelest on see ka üks puudus olnud, et me Ameerika Ühendriikide asju käsitledes oleme seda teinud liiga koha pealt ja liiga ühekülgselt. Et saada seda analüüsi ja vaadet ikkagi Ameerika Ühendriikidest on oluline. Mul isiklikult on see võimalus olemas olnud. Nimelt minu poeg Erik Raudsepp elab juba mõnda aega Ameerika Ühendriikides ja on ka meie aukonsul Colorado osariigis. Nii et selline kohapealne vaade on mul praktiliselt igapäevane. Et sama ma võiksin ka kõikidele teistele soovida. Ja eriti veel see laimukampaania, mis läks Ameerika vastu lahti. Nüüd ta on natukene vaibunud, kus mäletan, et väga mitmed meie tipp-poliitikud ka muulgas, näiteks Marko Mihkelson tegid niivõrd teravaid kommentaare nii Trumpi kui erinevate isikute kohta. Seal oli isegi üks läks selleni, et tegu on 3 tähega organisatsiooni agendiga. No me teame, mis Vene organisatsioon on. Eks? Aga selles oli ka väga palju soovmõtlemist sees. Ja tollased presidendi valimise aegsed või eelsed kommentaarid, ega nad sisaldasid väga palju sellist kallutatust, sisaldasid väga palju soovmõtlemist ja ega neid tagantjärgi vist keegi väga enam meenutada ei taha, selles mõttes, et nad läksid natukene mööda, ütleme nii. Aga jah, meie Eestis peame alati sellega arvestama, et USA saatkond oma eri ametnike kaudu ka monitoorib nii meie kõikide tipp-poliitikute kui ka ajakirjanduse õhkkonda ja tegelikult me jätsime mõnes mõttes oma Ameerika sõpradele ja vankumatutele liitlastele ikka väga paha mulje. Vaenuliku mulje. Vaenuliku, et olen kuulnud isegi, et mõned ameeriklased siin koha peal hakkasid kahtlustama, et ega meie poliitringkondadel ei ole mingit Kremli meelsust, et nad oma USA liitlase vastu nii raevukad on. Aga USA teemadelt lähme edasi nüüd järgmise Eesti uudiseni. Postimehes intervjuu sotside esimehe Lauri Läänemetsaga, mis on pealkirjastatud väga täpselt intervjuud sõnumid kokkuvõtvalt, et Reinsalu valmistab ette konservatiivide ja parempopulistide poolt võimu ülevõtmist Eesti Vabariigis. Ja siin tuletakski meelde seda sama, mida USA-s paljud analüütikud ütlesid hoopis selle kommunistist linnapea kohta, Mamdani kohta. See oli New Yorklaste tahe. Ja nemad vastutavad praeguste valimiste tulemus
oli tallinlaste, tartlaste tahe ja need poliitikud, kes nüüd saavad võimu juurde, nemad vastutavad. Kui Isamaa keerab mingi suure jama kokku, ebaõnnestub, siis see on nende vastutus. Ja siit kohe me võimegi minna edasi ju meie enda valitsuse juurde, kes sai ülisuure mandaadi, ütleme Reformierakonna näol ja nüüd nad vastutavadki, nende reiting on kukkunud. Kas ikka vastutavad? Rahva silmis, mitte nende enda silmis. Ma tahaks ütelda sellist asja, et ma olen seni lootnud, et niisugune nagu teatud mõttes rusikatega vehkimine, et see jääb ikkagi valimiste eelsesse aega. Aga paistab, et ei jäänud. Millest mul isiklikult on hea meel nende viimaste valimistulemusi vaadata siis või vaadates, õnnestusid need parteid, kes liialt ei vastandanud ennast teine teisele. Ehk kui eelmistel valimistel võitsid need, kes seda tegid, siis sel korral mitte. Meie inimesed on niisugusest vastandumisest tüdinenud ja ma pean ka sellist vastasseisu loomist või vastandumist valimistel teatud mõttes dopingu kasutamiseks. See ei ole mitte nagu enda esitlemine, see on oma vastase alandamine. Et ta ei ole hea võte, aga teisest küljest võib-olla hea ongi, et meie valija, meie kodanik ei taha täna enam niisugust vastandamist, rohkem tahetakse näha siiski liitmist ja rohkem koostööle suunamist. Need, kes on selleks valmisolekut näidanud, need on olnud valimistel edukad ja see on hea. Seda kindlasti. Loomulikult on tänapäeva poliitikas täiesti igapäevaseks nähtuseks selline olgu humoorikas või ka irooniline ärapanemine, et see Kristen Michali see slaavi kirillitsas kirjutatud Isamaa ja kõik, las ta siis olla, et eks see on juba Isamaa asi, kuidas samasuguse naljaga vastata. Kui peab. Kui sa poliitik pead oskama nalja taluda, ka krõbedat nalja ja isegi solvangut. Meelelahutuslik element peab seal kindlasti sees olema. Teisiti ei saa, aga ma arvan niiviisi, et kõigega ei saa ja ei pea ja ei tohigi nagu koos võidu joosta. Seda kindlasti, aga nüüd lähmegi edasi hoopis meie peaminister Kristen Michali palju vastukaja saanud Facebooki postituse juurde, kus ta siis reageerib Isamaa ja Keskerakonna ütleme omavahelise kokkuleppe peale. See oli üpriski pikk Facebooki postitus, lugesin seda 3-4 korda otsast lõpuni, peaaegu ei saanud isegi aru, et mida seal nagu on tahetud öelda. Seal olid selliseid kirju saadavad näiteks mullegi vahel sellised enamasti, ütleme ausalt, vana inimesed, kes on kurjad. Ma ei tea, miks, et noored saadavad vähem, aga sellises stiilis, kus on hästi kibestunud, solvunud, vihane, et miks sa nii kirjutasid, miks sa nii ütlesid, miks sa nii tegid. Ja peaministri tsitaadidki isakesed saidki kokku, uudis tuli päeval ja samal hetkel, mil 3. isake EKRE esitas uhkelt Riigikogus eelnõu lahkumaks vägivalla ohvreid kaitsvast Istanbuli konventsioonist. Siis on midagi selge on, et Isamaa vedas kõiki alt, kellele ta ütles, et ei tee kasu nimel kokkuleppeid venemeelsusega. Nüüd tõi Isamaa enne jõule tuppa Kuuse asemel hoopis Keskerakonna. Palju õnne kõigile, kes Isamaa jutust sentigi uskusid. Vaatame siis Kuuse asemel toas Keskerakonda ja ehime neid. Mina ütleks, et Eesti Vabariigi peaministril peaks olema piisavalt pressitiimis ja ka assistentidena abisid, kes on võimelised koostama loetava teksti. Et nali naljaks, tehke omavahel nalja, visake kas või solvanguid, niimoodi, et rahval oleks natuke lõbuseks. Aga et peaministri tasemel minu arust peab olema võimeline kirjutama ja selleks on kasutada tohutu kogus pressi abisid, muid abisid. No sageli me näeme seda, et neid nõuandjaid ju ei kuulata. Et kas siin on tegemist liigse hasartsusega paljude poliitikute seas, aga ma ei oska sellele nagu teist põhjust sageli anda. Aga kui oli jutt Kuuse tuppa toomises, siis võib-olla võime ka seda postitust võtta kui lahkuva Halloweeni ühte ilmingut. Eks ta nii vist kipub olema. Aga teie, härra Peeter Raudsepp,
ütlesite alles ühes Vabaduste portaali podcastis järgnevat Eesti valimiste ja majanduslanguse seoste kohta. Ütlesite siis suvel toimunud selle farsi kohta Tallinna linnavalitsuses, või linnavõimu juures, et see oli lihtsalt üks lõbus vahepala, pakkus elevust, aga ei mõjutanud ei majandust ega inimeste toimetulekut. Põhjus on palju sügavam. Riik on käest ära lastud, majandus on halvenenud, inimeste toimetulek on langenud ja naaberliigid liiguvad meist ette. Kui Reformierakond arvab, et probleem on kommunikatsioonis, mitte sisus, siis nad ei ole mitte millestki aru saanud. Ja räägikski teiega edasi Eesti majanduse olukorrast ja ka sellest, kuidas kogu süü proovitakse selles languses ja pikaajalises vindumises veeretada statistikat edastavate inimeste peale, kes sisendavad mingit usu puudumist või vingumist, nuttu või hala. Ja siis lõpuks tulebki välja, et 12 töötajaga Konjunktuuriinstituudi, pisikese instituudi direktor Peeter Raudsepp järsku ongi süüdi osade meie valitsusringkondade meelest selles, et meil on Eestis majanduslangus. Et äkki räägite, et kuidas te olete nii võimekas, et suudate kogu Eesti majanduse oma tööga põhja lasta? No kõigepealt selle tsitaadi kohta, et ega ma seal ei pidanudki silmas ainult majandusasju. Et nagu me teame, siis ja saame ka täna uudistest lugeda, vaesus on Eestis süvenev, absoluutne vaesus kasvab, seda eriti lastega perede seas, sealhulgas eriti veel siis üksiku vanema kasvatada olevate laste seas. See kõik tekitab probleeme, see talletab neid tulevikuks. Sellel on põhjused: hindade tõus, lastetoetuste vähendamine ja ka tööhõive määra langus. Ega majandusse või majanduse edusse ei saa uskuda nii, et võtad kätte ja lihtsalt usud. Et ma olen alati rääkinud seda, et meie kultuuriruumis nähakse ette, et inimesed ise teevad kõik selleks oleneva, et nende heaolu paraneks. Seda teeb ka valitsus. Ja siis, kui kõik on tehtud, siis saab uskuda seda, et meile antakse see puuduolev osa juurde, mis katab kinni selle, mida meie teha ei suuda. Ja siis meil läheb paremini. Aga tegelikkuses on valitsuse käitumismusteri olnud niisugune, et me ei ole näinud tegevusi, mis meie majanduse olukorda oleks võinud parandada. Me ei ole seda näinud aastate jooksul. Vastupidi, kas või Eesti Panga kodulehel seisab üleval üks tõetera, et maksude tõusud vähendavad majanduskasvu. Me oleme seda saanud ju kogeda nüüd vähemalt 2 aasta jooksul. No see on elementaarne tõde, et maksutõusud pidurdavad. Ja hoolimata negatiivsest kogemusest me teeme seda jälle või tegime seda jälle. Nii et siin ei saa rääkida nagu sellest, et midagi ei tehta, tehakse justkui valesid asju. Kuidas on naaberriigid käitunud? Meie naaberriigid käituvad selliselt, et nad on väljartud Venemaa, kes samuti tõstab käibemaksu. Teised naaberriigid ikkagi püüavad vähendada tarbimismakse, püüavad elavdada selle kaudu majandust, püüavad teha toidukaupu läbi erandite, käibemaksumäära erandite, siis inimestele kätte saadavamaks. Nad on rakendanud paljud pangamaksu. Meil vastupidi pangamaksu ei tulnud ja kogu maksukoormus tõsteti siis nende inimeste õlgadele, kes on tarbijad, meie enda kodanikud ja eriti, kuna tegemist on regressiivse maksuga, siis kannatavadki kõige rohkem ja kõige enam need, kelle sissetulek on väike või eelarve muul põhjusel pingeline. Aga siit tulevad need probleemid ka, et on toimetuleku raskused, on väga madal tarbijakindlustunne ja kui me selle tarbijakindlustunde indeksi pulkadeks lahti võtame või indikaatori, et miks ta on nii madal, siis madal on ta 2 põhjusel. Esiteks ei usu meie inimesed meie majanduse heasse käekäiku. Nad ei ole eksinud selle hinnangu puhul ja teiseks kõige rohkem on langenud kindlustunne neil, kes saavad vähem või kelle sissetulek on väiksem. Nii et lõhe või selline vahe kõrgema sissetuleku grupi ja madalamate vahel on ajalooliselt suurim.
Need ongi põhjused. Kas võib, nagu mitmed inimesed on arutanud, et võibki öelda, et tõenäoliselt valitsus siis lootiski selle peale, et sellele langusele järgneb kohe selline veekujuline tõus, aga et siis räägiti see ümber U-kujuliseks ja tegelikult on L ja võib-olla tuleb hoopis selline mingi kooti S-i sarnane, et hakkab veel sealt alla minema, et valitsus võttis lihtsalt omale mingiks arusaamaks, et majandus on mingi täielik konstant, kord tõuseb siis, et kui ta on juba langenud, siis ta kindlasti peab tõusma. Ma arvan, et see ei ole ainult nende mõtteviis selline. Need on sellised levinud mudelid, ikka prognoositakse läbi mudelite, kus majandus on tsükliline, aga mina olen seda juba mitu aastat saanud rääkida, et meie majandus ei olegi nii väga tsükliline siin, et meil on hoopis muud põhjused, mis on meid langusesse viinud, need ei ole majandusest tulenevad. Need on olnud tulenevad erinevatest poliitikatest. Energeetika, meie elektri hind on viimase 10 aasta jooksul kallinenud 3,5 kordseks. Loomulikult oleme me sellega Euroopa Liidus kõige kiiremini elektri hinnaga kasvanud riik. Teiseks, meil on väga kõrge inflatsioon. Meie kaubad, teenused kallinevad, meie palgad kallinevad, meie energia juba on kallinev, meie majandusgeograafia on täna hoopis teistsugune teiste poliitikate tõttu ja seetõttu on meil probleeme ka oma ekspordi kasvatamisega. Ehk me oleme kallid tootma, aga me ei suuda selle võrra kiiresti tõsta lisandväärtust. Siin on käärid sees ja need on probleemid, mis ei lasegi meil kiiresti tõusta. Me võime siia juurde tuua veel probleemid ka demograafias, mis meile juba tunda annavad. Nii et need on probleemid, mis jäävad meid saatma. Ja kui me näeme siin väikseid tõuse, siis nii nagu septembris nüüd tööstustoodang taas langes, me võime näha selle järel ka väikseid langusi. Nii et ärme teeme endale niisuguseid illusioone, et nüüd kindlasti selline 45 kraadi see nurga all graafik hakkab ilmestama meie tõusu, see saab olema siiski üsna kiduv protsess. Ja sellel on katastroofilised tagajärjed kogu meie olgu haridus, kultuuri kui üleüldiselt ühiskondlikule elule, sellepärast, et paljud meie naabrid, nagu me juba isegi Leedu ja Läti pealt ju näeme, on hakanud ikkagi meiega võrreldes kosuma ja kapitali väljavool on ju Eestis tõesti selgelt nähtav. Ja sellele tõenäoliselt võib meie väga kehvas demograafilises olukorras järgneda samasugune väljaränd, kui kiirelt mingisugustki leevendust ei leita, nagu oli meil viimase suure majanduskriisi ajal, sellepärast, et ole sa nii suur patrioot, kui tahad. Siis oli natuke teistmoodi. Siis olid suured palgavahed ja siis tekkis see Kalevi poeglus, mis meid muide väga palju aitas. Käidi raha teenimas, võeti kaubikuga toit kaasa, tuldi tagasi Eestisse ja peret peeti ülal. Nüüd meil sellist võimalust täna enam ei ole. Et selles mõttes see masu ja tänane päev erinevad, aga kui me täna mõõdame seda kriisi pikkust, siis see on juba pikem kui masuaegne kriis. Aga mis on nagu väga halb selle kõige juures on see, et asjade sisulise parandamise asemel on tegelikult hakatud ründama nüüd statistikat. Meenutame, et suvel tuldi äkki välja jutuga, et meie elektrienergia ei olegi nii palju kallinenud. No see on statistiliselt ja andmetega tõestatavalt nähtav. Jah, aga nüüd tekib küsimus, et aga palju ta siis tegelikult kallines, et lubati, et me oleme palju rikkamad, meie hinnad ei olegi nii palju tõusnud, meie elektrienergia polegi nii kallis, meil on hoopis majanduskasv, kõik see käis sinna juurde. Aga täna siin ei ole ju vastust, et aga mis see vahe siis oli? Siis öeldi, et Statistikaametiga arvutusvea, see ei olnud arvutusviga. Seal olid sisendites küsimused. Seda teati ammu, see toodi välja, aga minu meelest see oli lihtsalt üks selline jutt, et vaatame statistikal erinevalt. Järgmine rünnak toimus siis Konjunktuuriinstituudi vastu, kus seati kahtluse alla, nii nagu ka presidendi majandusnõunik ja Eesti Panga töötaja Kaspar Oja ütles, et Konjunktuuriinstituudi tarbijakindluse indikaator näitab aiateibaid. No kole seda korrata. Toimus argumenteerimata rünnak selleks, et hävitada ära nagu
usaldus. Et oli ühe enam-vähem täpseid andmeid edastava instituudi maine. Oli vaja lihtsalt rikkuda, sellepärast, et nüüd iga kord, kui Konjunktuuriinstituut esitab oma andmeid, saab viidata tohutule reale ajalehe pealkirjadele, kus on kirjas vale, manipuleeritud ja siis nende pealkirjadega fooni loomise kaudu saab tõesti leidis aset, jah. Et see on minu arust, võib-olla ma eksin, aga see meenutas sellist poliitilist operatsiooni. Ilmselt ta seda oli, ma olen nõus sellega. Ja see ei jäänud viimaseks. Meenutas, me ei tea ju, kas oli, aga ta vähemalt meenutas. Sellel järgnes veel üks asi. Sellele järgnes see, et viimati me kuulsime, et toiduhinnad on kallid ja seetõttu, kui Konjunktuuriinstituuti süüdistati, et ta on muutnud salaja, mis on täielik vale, uuringu metoodikat, ja seda ei oleks tohtinud teha, aga see on eraldi jutt, siis nüüd toiduhindade puhul öeldakse, et metoodika on vale, me peame seda muutma. Ehk nüüd hakatakse siis katkestama ühte pikka aegrida toiduainete hindade juures, kus siis me kaotamegi varasema võrreldavuse ja võimegi saada olukorra, kus üheks hetkeks statistiliselt meil toiduained odavnevad. Tõsi, ainult paberi peal, mitte kaupluses. Aga et kas võib põhimõtteliselt kas on vale selline eeldus, et võib-olla on ka mingi meie majanduslik ringkond aru saanud, et seda tõusu nagunii ei tule, eks? No ma arvan, et sellepärast seda tehaksegi. Et kas see võib ollagi selle juurpõhjust, et lõpuks on aru saadud? Et ärme enam usume statistikasse, ärme enam usume andmeid, ütleme, et kõik on vale, usume ainult seda, mida meie ütleme partei ja valitsusena, kuidas rahvas peab selles olukorras ka ennast tundma. Nagu Brežnevi ajal keegi poodiumilt niimoodi lehvitab, kenasti naeratab ja ütleb, et nõukogude inimene, et teie elu on jälle läinud paremaks. Kits lüpsis 12,36% rohkem kui 5 aastat tagasi ja et mis te nurisete, et kas te olete lääne imperialistide mõju all või midagi taolist. Jah, partei ja valitsus teab, mis on rahvale parim. Aga et meie aeg saates hakkab lõppema ja äkki paar pisikest ja lühikest, kuid olulist soovitust valitsusele positiivses plaanis, et mida kõige esimesena teha, et olukorda paremuse poole pöörata? Kõigepealt tuleb ja oleks tulnud väga ammu olukorda hinnata õigesti, luua ka õiged eeldused, lõpetada ära selline illusioonides elamine ja lootmine, et asjad lähevad ise korda. Nad ei ole läinud ja lisaks kõigele muule on nüüd valitsus tegelikult oma sõnumites kaotanud ka usutavuse. See ei ole ainult meie probleem, ka Soomes öeldakse juba, et inimeste tunnetus ja valitsuse sõnumid olukorra kohta võivad olla midagi muud. Ja teine asi on see, et rohkem tasub siiski kuulata ja püüda aru saada seda, mida ettevõtjad räägivad, mida soovitavad. Seda kuulamist ja mitte kohe postitamist, kui tuleb esimene kibestumus või viha emotsioon, soovitaks selle saate lõpuks nii meie peaministrile kui kogu valitsusele, kui loomulikult ka valitsuse kriitikutele, et jäägem konstruktiivseks ja ärgem laskem samas selle konstruktiivsuse juures ka läbi kõikvõimalikel sellistel mainehävituskampaaniatel, kus täiesti oma tööd ausalt tegevatel inimestel, kus kellel alati võib vahel olla mingisuguseid metodoloogilisi küsitavusi, aga siis nende küsitavuste üle räägimegi läbi. Mitte ärme hakka üksteist süüdistama Eesti majanduse hävitamises, nagu ühte väikest instituudi direktorit Peeter Raudseppa siis üritati teha patuoinaks kogu meie riigi kõiges, mis meis üldse halba on, et justkui teie oleksite süüdi. Aga aitäh kuulamast. Järgmisel nädalal on selles samas saates Peetri Pilk juhina eetris juba majandusekspert Peeter Koppel koos uue külalisega rääkimas loodetavasti Eesti jaoks täpselt sama olulisi asju, kui arutasime täna. Veel kord tänan kuulamast ja järgmise nädalani. Rahu ja lootust.